Москван малхбузенехь авторитете бизнесхой бойуш хиллачу тасадаларшкахь дакъалаьцнарш кхеле ца озо сацам бина талламчаша. 2017-чу шарахь юкъаметтигаш къасточу заманчохь вийнера ХалидовгӀар БайсуровгӀеран ши ваша. Инцидент листинчул тӀаьхьа ХалидовгӀеран шина вешина дуьхьал даьккхина гӀуллакх дӀакъевлина талламхоша, шаьш ца вейта дуьхьало еш вийна цу шиммо БайсуровгӀеран ши ваша аьлла. Ткъа Москварчу кафе чохь герзаш детташ летарш хилла ехначу буса. Зорбанаша яздарехь, дуьххьара нохчочо Азербайджанерчу вахархочуьнга маьттаза бага тоьхна хилла, тӀаккха цуьнан махкахоша йиттинера Нохчийчуьрчу вахархочунна. И ца лайна тӀаьхьо 100 герга нохчийн кегийрхой кафе баьхкина, цу чуьра зударий ара а баьхна леттера. Пхи стаг лазийна оцу тасадаларшкахь. Нохчийчоьнца дозанаш къасторехь дикка зеделларг ду шайн, цундела Дагестанна хьехаршца а, консультацешца а гӀо кхачо кийча ду шаьш аьлла гӀалгӀайн куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека. Нагахь Дагестан тхоьца дагаяьлахь, оха хьоьхур дара дозанех дискуссин майданашка дуккха адам гулдар, тхоьгара дийлина гӀалаташ цаьргара ца дийлийтархьама. Росстат зерашца Къилбаседа Кавказерчу регионашкарчу хьехархойн белхан алапаш уггар лахара ду. Нохчийчохь, Кхарачойн-Чергазийчохь, ГӀебарта-Балкхаройчохь, Къилба ХӀирийчохь школашкахь хьехархоша оьцу 20 эзарна тӀера 23 эзар соьме герга ахча, ткъа Оьрсийчуьрчу доьшийлашкарчу хьехархойн беттан алапа 39 эзар сом герга ду. Туризм юкъахь кхио Ӏалашо хилла Нохчийчоьнан гӀайрманна. Информацин гӀо латтош, керла туристийн проекташ кхочушъеш, зеделлачуьнца дакъа а деш белхаш бан сацам бина шина регионан туризман министралло Сочехь дӀаяьхьначу форумехь. Иштта бу Маршо радион буц хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.